Awˬ hkawˇ tawˇ kuiˬ paˇ awˬ miˇ a ve. Aˬ meuˇ teˇ hkui te laˬ k'o, lawˬ nyi yawˇ ve hoˆ e k'o leh, aˬ behˬ uiˍ nyi k'aˉ hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ k'aˉ tuˬ yoˬ mehˍ laˇ hoꞈ. Aˬ meuˇ teˇ hkui k'o, mvuhˇ nyi k'ai laˇ k'o, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ k'ai yoˬ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ ceh yoˬ k'oˆ ve mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui k'o oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ g'aˇ k'ai gaˇ ve hkawˇ yawˇ ve a, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ ve g'aˇ. Awˬ leh meuˇ hoˆ ve teˇ hkawˇ mehˍ. Chaw teˇ hkui awˬ yanˇ g'a sheˍ leh, maˇ peu-eˬ sheˍ leh, teˇ pawˆ hk'a geh laˬ leh pawehˇ teˇ geh haˆ k'awꞈ te laˇ sheˍ k'oˆ piˇ a. Teˇ baˆ teˇ hkui te laˬ k'o, awˬ hawˉ awˬ na mui taˍ ve awˬ chawˇ hui-oˬ, to leh pawehˇ te laˬ loˬ mehˍ, to leh k'aˉ hk'e laˬ loˬ mehˍ. Aˬ meuˇ teˇ hkui te laˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ loˬ. Aˬ meuˇ teˇ hkui te laˬ k'o, caꞈ hk'e tcuh hk'e hk'oˆ htaˇ tcuh taˍ leh, kaꞈ yehˬ kuˬ yehˬ maˇ hawˉ tcuh yoˬ mehˍ laˇ hoꞈ. Dawˬ hoꞈ meuˇ leh teˇ chehˇ mehˍ k'oˆ piˇ a. Dawˬ hoꞈ meuˇ leh teˇ chehˇ mehˍ, haˉ piˇ leh k'aꞈ hk'aˇ loꞈ meuˇ te le mehˍ yaˇ. A nyi gaˇ k'o, nawˬ hui a cawˬ nyi gaˇ ca nyi la k'o, a te leh shu k'ai yoˬ k'o leh teˇ pawˆ lehˬ. Bon uiˍ jaˇ, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ hawˉ awˬ na chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha na maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ neˬ le, k'awꞈ mehˆ naˉ ve beuꞈ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. K'oˆ a mehˍ. Laꞈ htaˇ sehˉ k'ai mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Ngaˬ awˬ meh awˬ hk'e leh, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ lawˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ ve leh le, awˬ lawˇ mvuhˇ k'aw tcuh, awˬ lawˇ miˬ k'aw tcuh awˬ chehˇ ve leh, ngaˬ awˬ hk'e leh oˇ htaˇ k'o lawˇ kiˍ leh le, pehˇ tuˉ sha tuˉ ve leh, ngaˬ pa ngaˬ e chi awˬ ngaˬ naˇ bon ma naˇ suhˉ ma meh a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ chi awˬ ngaˬ e chi awˬ yawˇ bon yaˇ leh, naˇ bon ma tehꞈ awˬ yawˇ a meh gaˇ k'o ceh yawˇ yaˇ hk'e te leh, naˇ miˇ bon ceh k'awꞈ meh a ve ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ ngaˬ awˬ naˇ miˇ bon meh ve yoˬ le, ngaˬ e meh laˇ ve. Ngaˬ pa tiˉ k'o naˇ bon naˇ suhˉ ma meh a ve ceˇ, ngaˬ e k'awꞈ peꞈ leh oˇ hk'e ceh meh a laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ teˇ g'aˇ k'o le, pehˇ tuˉ sha tuˉ ve kaꞈ, k'aoˍ puiˉ ve mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ k'o pehˇ tuˉ sha tuˉ ve kaꞈ k'aoˍ puiˉ ve. Lawˇ kiˍ teˇ g'aˇ htaˇ k'o, suhˉ nyi vaˇ nyi k'o, hawˉ yehˬ awˬ taˆ e ve iˉ kaˆ liˇ shawˍ e ve kaꞈ te puiˉ jaˇ ve mehˍ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ le. Hk'e te k'o ngaˬ pa k'o, yawˇ lawˇ kiˍ k'o naˇ bon naˇ suhˉ ma, chi teˇ hkui k'o le, shu awˬ hkawˇ k'oˆ puiˉ ve naˉ, yaꞈ puiˉ ve oˇ hk'e le ve te tcuh tuˬ te leh, chi kaꞈ oˇ hk'e meh a laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ e k'awꞈ peꞈ laˇ leh naˉ nyi le. Bon uiˍ a le, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a ga na laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, chi hk'e g'a k'oˆ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Kaˇ laˬ tuˬ hawˬ, naˇ hk'aˇ bon kaꞈ chaw mvuh a naˇ